Reit ar ôl nifer o waith dwi wedi bod yn neud wrthi'n trio digio y drws metal allan, ond mae gynddyn nhw rhywbeth arbennig dan y flaw. Hynny yw y boteli, ond dim dros y boteli, ydy hyn o'n boteli o cwrw. Artois. Oes, nes I darganfod mae gynddyn nhw boteli Cwrw Artois. Oddi, Cwrw Artois, siwr o fod. Yr ail hefyd. Aros y munud. Oh my god, y dau ohonyn nhw. This will be a bottle hunting video. Sorry on, but mae hwn yn fideo ar gyfer huntio, gyfer boteli, siwr o fod. Okay, mae'n rhaid I fi. Ond gyfeles. Careful, gofalus iawn. Fuck. Six inches. Chwilio Rwan. Dyma'r, Wedi, mae'n gyfeles. Wow. Artois, Boteli Artois, nice. Wow, bendigedig. Pa blwyddyn ydy hwnna? Wel, mae rhaid I fi darganfod o wedyn. Yep. Di. I parhau wedyn. Di. I hope Boteli ydy. Tre ohonyn nhw. Iesu mawr, dwi byth yn credu hyn. Giving me clues. Nifer o clues yw I darganfod. Ydyn, wow. Okay, mae gynddyn nhw bump. Di. Ydyn. Mae rhaid I fi brwsio fyny allan. Brwsio boteli. I clirio soio allan. Profi cwrw prifaf a bomio rond ar ardd. Dyma bennaf Gethin Jones wedi deud. Oes, yn hollol. Profi cwrw prifaf a bomio rond ar ardd. Di. Boteli rhif 2. Di. Wel, mae rhaid I fi darganfod wedyn. Boteli rhif 2. Wel, dwi wedi penderfynu I cael breg oddi digio, dwi'n meddwl, y drws masif enfawr sydd ar ran gyda metal. 6 inches deep. Wel, dwi wedi darganfod y 2 poles sydd yn metal. Tro nesa, neu y diwrnod nesa, mi wna I parhau I wneud hyn, ond mae'n hanner ffordd I wneud, achos mae rhaid I fi digio y teiriogaeth yma mwyn tynnu y drws allan, felly dyma'r plan ar gyfer y tro nesa. Okay, ta-ta. Dyma'r 2 ohonyn nhw dwi wedi darganfod ar gyfer heddiw. Y 2 ohonyn nhw sydd yn digon lwcus I goroesi oddi y twll fawr, neu y flawr sydd yn eitha dwfn. Yn gynta, dwi'n mynd I dechrau efo y boteli gynta. Y boteli yw Schweppes
Schweppes Tonic yw ymarteb cywir. Mae rhaid I fi... beth yw research? Darganfod beth yw Schweppes. Schweppes Tonic yw ymarteb cywir. Dwi'n siŵr iawn am hwn yn boteli I ifad eitha mwyn neu diod y mwyn a gyfer drws mewn hyn. Ond mi wna I darganfod wedyn os dwi yn anghywir neu yn cywir. Gawn ni weld. 21.2 120.1 20 centiliter. Neis iawn. Ac yr ail, mor pwysicach, yw Artois. Artois. Dwi'n meddwl mae hwn yn hen boteli Artois oddi 1960. Da yndi. Da yw'r darganfod. Mae Artois yw Stella Artois. Hanes Cwrw Belg efo Artois. Dwi'n meddwl mae Artois wedi creu ers blynyddoedd. Ond mae hwn, o boteli, wedi creu a gyfer Artois yn ôl y 1950 neu 60. Hwna'n eitha neis, I deud y gwir. Gwych. Wel, dyma'r y canlyniad ar gyfer heddiw a 2 boteli.